kujutame ette, et praegu muinasaeg ja ma olen tavaline farmer, talumees ja mulle öeldi, et viikingid tulevad. Kaitseme riiki. Ja ma pole kunagi relva käes hoidnud ja ma tahan teada, et kas mul on lootust üldse ühe viiking sõdalase vastu. Millised on mul lootused? Lootused olukord ei ole. Ma arvan, et lähmegi vaatame, teeme sinust täna võitleja. Saad proovida erinevate relvadega, kirvega, mõõgaga ja saad ka erinevate relvade vastu võidelda. Suured odad, suured kirved ja vaadata, kui keeruline siis see päriselt on. Et meil on siin päris palju võitlejaid ka kohal ja saad kindlasti hea kogemuse täna. Kui tõenäoline on siin näiteks viga saada, et ma kujutasin ette, et ma saan kohe täis varustuse endale peale? Tõenäosus on suhteliselt väike. Mulle endale meeldib kindlustada termin kõrgendatud riskiga tegevus. Aga ütleme, viimase 5 aasta jooksul on 3 visiiti EMO-sse olnud. Need kõik on lõppenud siis mitte mingi tõsise tagajärjega, vaid heal juhul paar nädalat paranemist ja inimesed on edasi võidelnud, et keegi jäädavalt viga ei ole saanud ja see kehtib ka suurüritustele, kus on kuskil 600-800 võitlejat ühel matšil, et isegi seal on 0 tõsist vigastust olnud, et meedikud olid väga rõõmsad sellele. Mis on kõige suurem vigastus olnud? Meil ilmselt on minul endal näpuluumurd, aga peale selle midagi hullemat. Sellepärast tulebki vist neid kindaid kanda, et näpud alles jääks. Ühesõnaga, te olete mänginud ikka neid mänge, kus muinasaegne mäng, käid luutimas ja alguses nagu alati mängu alustad nagu nuub. Proovi seda. See ongi siis nuubi riietus. Ja siis edasi, kui ma saan skille, siis hakkame valima mulle juba raudrüüd. Tundub, et minu esimese taseme riietus on valmis, NPC level 1. Just. Ja ma arvan, et kui nüüd on lihtsam riietus olemas, siis esimene asi, mis me teeme sinuga, on see, et ma panen sind minuga võitlema, vaatame, kuidas sul läheb ja siis sealt liigume edasi. Davai. Farmer on valmis. Esimene asi, mis sa teadma pead, on see, et me väldime pähelöömist. Ehk siis, kui ma ka sulle löögi teen korra, siis see löök väldib pead. Ma ei tule kordagi lähedale. Algajale minu soovitus on see, et tee löögid 45 kraadi nurga alt. Mul juba pulss tõuseb. Aga kui juures esimene asi, mis ma märkasin enda kirveste juures, on see, et täpselt aasta tagasi me käisime tegemas magnet fishingut ja me tõmbasime väike Emajõest välja viikingi sõjakirve. Ei ole! Normaalne. Ja ma tean, kus see kirves Kas see ei ole mitte sõjakirves? See on sõjakirves. Selle sõjakirve juures on äge. Ta on siiamaani terav. Et kui kõvemini vajutada, võib isegi sõrme veriseks tõmmata. Siin ma märkasin juba neid kaitsekilpe. Et kas need kaitsekilbid olidki näiteks, mida viikingid kasutasid? Suuruselt ta on selles vahemikus, mis meil leiud on. Ta on kergem, kui nad tegelikult olid. Nad olid kuskil 1,5 kuni 2 korda raskemad. Et kui sa natuke teda käes liigutad, siis annab natuke tunnetuse inimestele, et kui lihtsalt ta liigub. Need kilbid on ka teada, et nad on natukene väiksemad diameetri poolest, kui nad tegelikult olid. Kui sa kaamera poole korra näitad. Tegelikult veel suuremad olid? Nad olid tegelikult suuremad. Need on 75 sentimeetrit läbimõõdus, ehk siis kui me lisame siia mõtteliselt kuskil 15 sentimeetrit otsa, siis see on see diameeter ülevalt alla, kui suur ta tegelikult oli. Ehk siis praegu, mis me teeme, on see, et ma annan ettekartile ülesande, et mängime läbi, kui tema on talupoeg ja tuleb natukene rohkem treenid tema võitleja vastu, mis on tema võimalused ellu jääda ja võib-olla ka võita. Et proovime natuke kiiremalt läbi ja vaatame, mis siin kohe juhtuma on. Davai! Oho!
Ma ei kujuta ette. Vaatad küll filmi, pikad lahingud. 2 minutit juba võhm väljas. Uskumatu. Davai. 2-0, jah? Just nii. Hop. Hop. Ja. Kirvega hetkel ei läinud õnneks, anname sulle mõõga kätte. Vaatele alguses me üldiselt mõõka kätte ei anna. See on minu jaoks natuke rohkem ohtlikum, kui on uus võitleja vastas. Aga täna selleks, et teil oleks põnev vaadata, teeme väikse erandi ja anname sulle mõõga kätte. Ja, ehk siis juba võitlust saite proovida, kirved asjad olid ajaloolise põhjal. Mõõgad ka. Mingisugused erisused siiski tulevad, sellepärast, et kui me vaatame neid mõõgad, mis meil on, pikkus klapib, kaal on enam-vähem kõik paigas, aga me oleme tänaseks siia jõudnud kui spordialasse, ehk siis punkt 1 on see, et me tahame, et meie sõrmed alles jäävad. Nii et mis on juba lisatud, on, et me näeme, et käepidemele on lisatud juba paar sentimeetrit nii-öelda ruumi juurde, et kui mul on kinnas ka nüüd käes, siis ma saan jätkuvalt mõõka käes hoida. Kui me siia mingisugused nagu tänapäeva numbrid taha paneks, siis selline mõõk oleks, nagu meil oleks selline ülimarmaani ülikond. Ehk siis sa mõtledki, et kas sa tahad nüüd endale osta Lamborghinit või sa tahad mõõka. Nii kallis. Et ta on ikkagi selline, et kui sul on 50 talu, siis nendest ühel on võib-olla üks mõõk kuskil kodus, kas see on siis isa või vanavanemate pärandus. Et see, mida me tänaseks näeme filmides ja mängudes, kõigil on mõõgad ja raudturvised, et see tegelikkuses meil paika ei pea. Aga nüüd oletame, sa oled see rüütel, kes tuli mind vallutama. Ma olen see talupoeg, kes tuleb võtab mõõga. Ma olen see rikas siis 50-st 1, eks ole, kellel on mõõk. Ja vaatame, kui suured mul on lootused sinu vastu. Me võime proovi teha. No siit ma võtaks selle, et viikingiajastul, muinasajastul orjapidamine on täiesti aksepteeritav tegevus. Nii et kui sa oled terve mees, mul ei ole mõtet sind ju ära tappa. Ma teen natukese sandiks, panen põllu peale tööd tegema. Et sina oled seal ja tervitame lihtsalt sellega, et näitame, et relv käib näo juures ära, me oleme valmis. Ja sellest hetkest alates, kui ma olen ära tervitanud ja ka sina oled ära tervitanud, võitlus käib. Võõk pähe. Nii. Siis mitu sekundit sa annad mulle. Ja. See oli hea. See oli hea. Jop. Jop. Käis seljas ära. Ja nii kerge ongi tegelikult sellest surma saada. Ilma trennita. Ega lootussuht ei ole. Nii. Esimesed 2 võitlust ma kukkusin läbi. Aga kui läheks suurema varustuse peale, kas siis oleks mul lootust? Et oletame, ma olen nüüd rikkuri poeg. Tulid ründama meid ja mõtlen, andke mulle nüüd see minu turvis peale, see raudrüü või mis iganes. Et oleks mul siis rohkem võimalust. Sa kindlasti jääksid kauem ellu. 1/50 siis nendest mõõgameestest sai lubada endale siukest rõngast särki, mille on sulle kohe nüüd annan kätte ka. Saad hoida. Umbes selline raskuse mõttes, võib-olla vähem roostes, võib-olla rohkem. Ja saad tunnetada, kui korralik on. Läbi. Niimoodi, et läheks nüüd ma saan aru, miks vastu nahka ei oleks hea panna. Ei ole kõige mugavam. Nii, ja siis pea pane sisse. Ja siis raputa lihtsalt saada poole. Aha, filmides seda niimoodi ei näidata. Jah.
Okei. Nii võib küll juba minna sõtta juba. Just. Ja selle kontaktiga on see võitlus läbi. Siiski aitavad võitlejad viisakalt, aitavad oma võitluskaasale üles. Nice. Ja lähevad siiski sõpradena koju. Teate, peale sellist võitlust ajaloolisi filme ma nüüd vaatan hoopis teise pilguga. Saad aru, kui see mask on peas, higi lahmab. Sa isegi ei näe, kus kohas need löögid tulevad. Ja väsimus tuleb ülikiirelt. Kõik, mis sa nagu jõuad mõelda, on see, et millal see piin lõpeb. Et tapke mind ära juba. Jah, selle võitluse käigus oli ka näha seda, et kuidas alguses mindi sükse suure energiaga peale ja jaksan. Ja mida pikem see võitlus oli, siis oli mõlemad poolt tunda, et sükest nagu, et okei, ma alla ei anna veel, aga küll ma natuke veel üritan. Löögid olid aeglasemad, reaktsioon oli aeglasem ja oli tunda, et oli väsinud. Ja siin oli õige sul kommentaar üks, et okei, ma panen selle rüü selga, aga ma lihtsalt natuke kauem piinlen. Et otseselt mul ikkagi ei oleks lootust nagu sinu vastu saada. Et kui kaua sa muidu tegeled juba? Mina alustasin umbes 2020 rüütlivõitlusega, mis on veits erinev sellest stiilist. 2023 siis tulin lääne stiili, mida me just juba tegime. Aga rüütlistiil on rohkema rüüga, raskema rüüga, raskemate relvadega, ka kahega relvadega. Minu kogemus on ikka selline, kus mind ka läbi veksti 2 minutit järjest. Mul oli nagu väga suur au sinuga võidelda, aitäh sulle. Sa andsid mulle sellise uskumatu, unustamatu kogemuse. Üliäge. Aga ütle ausalt, kas ma natukenegi pakkusin sulle pinget? Ikka. Pole ammu sellist võitlust teinud. Aga no, kas on veel midagi, millega tahate mind katsetada või? Jaa, ma paneks sind koos tiimikaaslastega vastu võitlema, siis et tunda seda, kuidas on liinis koos oma tiimikaaslastega võidelda, sest et päris lahingus on võit ikkagi suuresti tiimitöö tulemus, mitte üksiku võitleja oskustele. Kas ma võin endale selle peale jätta? Võid küll. Natukenegi kindlam tunne. Ma panen endale GoPro ja loodan, et sellega kannan teile väikese sellise tunde näha läbi minu silmade, mis toimub lahinguväljal. Üks valmis. Üks edasi. Ja alla. Läbi. Jah. Jaa, see oli äge. Aga
mina isiklikult sain siin üliägedaid emotsioone, et kui leidub inimene, kes tahab ka sellist adrenaliini tunda ja sellist sidet tunda esivanematega, siis kas neil on see võimalus? On. Võimalus on ilusti olemas. Selleks tasub minna kas muinaskeskuse Facebooki lehele või siis muinaskeskus.ee. Seal on ka meie trennide nimekiri ja hea uudis nendele, kes on huvilised. Meil on 2 esimest trenni, igas stiilis on tasuta. Et sellist esimene kord võtame raha ja siis peksame läbi, seda stiilis ei ole. Et me ikkagi oleme kõik heasüdamlikud, sõbralikud. Nii et kellele content meeldis, haipige üles, subscribe ja likeige videot. Tšau, paka!